Happy birthday, Lola. Ge, puni. Puni pa, puni ka usa. Ge, yung microphone. Gamitin microphone para makusog, ge. Sige na, ay, dili mo go. Okay, Lola man na. Ge. Sige na. Ay lang microphone, ge. Paduol rin gamay. Pero makita sa video. Oh, blow ng kandol ah. Blow kandol. Na love ni Lola. Love din ni Lola. Ulo ko, cake. Guba na yung cake. Kaya nagkudak. Si Ate lang. Ate Res Life. Ma, happy birthday. Tako. Basta gawin kwarta, happy lang. Ya baray? Pagluto is spaghetti. Bahala gawin kwarta, basta happy lang. Happy lang. Happy birthday. Magpasalamat kayo mong birthday. Natunong sa imong adlaw ng tauhan. Doon ko kayo pasalamat. Roy, ano? Papa, bakanta ba birthday pa? Bakanta ba birthday? Ala kay mabaniog. Huwag tayo bawon. Hinay lang.